Bia kä mal kä Nuɛr Online TV, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n, bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n ba, bi jɛ nyuak ba kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Tin kɔn ti go̱r kɔ dee ruaacni dee kɛ liŋ kiɛ lɛri dee kɛ liŋ tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ kɛn kɔn wä thi̱n go̱rɛ ji̱n, bi subscribe kä bi go̱r ba bi car bi jalɛth piny kiɛ bi jɛ kueŋ piny gua̱a̱th dan ci video cɛ thuɔ̱k thi̱n. Mɛn banɛ liŋ ɛ lɛr banɛ liŋ wut ëë ci waŋ nyaadɛ mut, kiɛ ram ëëdan ci waŋ nyaadɛ ci yieth kiɛ ci lɔl kiɛ ci waŋ nyaadɛ ci yar, tëëkɛ ruac mi cɛ lat. Jɛn banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Lɛr ɛn banɛ liŋ, ɛn wut ëë ci waŋ nyaadɛ yar cɛ lat ɛn ɣöö ɣän kɔnɛ nyaadɛ ci nɛy ro̱o̱da liŋ ni mi ŋotdɛ ɛ tëëkɛ run 13. Ɛ jɛn ci nɛy ro̱o̱da liŋ ɛ ŋot nyaadɛ tëëkɛ run 13. Ci nɛy ro̱o̱da liŋ kiɛ ci nɛy ruac kiɛ cɛ liŋ kiɛ cɛ luth, ŋotdɛ tëëkɛ run 13 ɛ jɛn danɛ cɛ lar. Ɛn gakda cɛ rɔɔdɛ pay tuɔɔk ɛn walɛ, ɛ mi ci liɛp ɛ cɛ tekɛ run, gakdɛ kɛnɛ nyaadɛ. Ɛ jɛn wut ɛnɛ mɛ wut ɛ danɛ ci waŋ nyaadɛ ci lɔl kiɛ ci yar, ɛ lɔ nyaadɛ ci guic, ci mɛ ŋäc kɔnɛ kä video, mi ci video kiɛ lɛr ëë danɛ cɛ lat mi cia jɛ jek di ŋa̱c ɣöö nyaadɛ ci guic ca wɛŋkɛ ca kɛ yar ɛ jɛn wut ɛmɔ. Ci doctor ci kɛn ɛmɔ ci kɛn ɛ go̱o̱r ɣöö ba jɛ rial kä ca wut ɛmɔ bä ca jɛ kɛp. Ɛ jɛn wut ɛnɛ mɔ wut ɛ danɛ yar waŋ nyaadɛ. Banɛ kul ɣöö kä ruac ɛ danɛ cɛ lat. Cɛ lat ɛn ɣöö ci nyaadɛ mi cual kɛ ɣöö Akuɔt Agany Kut rɔɔdɛ kɔn kual kɛ wut, mëë tëëkɛ run 13. Ɛ ŋotdɛ nyaadɛ tëëkɛ run 13, ci nyaadɛ cɛ rɔɔdɛ kual kɛ wut, ɛ ŋot nyaadɛ ŋotdɛ kuɛɛ. Cɛ rɔɔdɛ kual kɛ wut dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn tɔ jek lɔcdä kɛ jɛ bä ko cɛ rɔɔdɛ kual ɛ ŋotdɛ kuɛɛ. Nɔmɔ ɛ riɛk kɛl mi te thi̱n. Cɛ lat ɣöö nyaadɛ cɛ rɔɔdɛ mat kɛɛl kɛ gang group. Kiɛ dhɔl tin ca ta̱a̱ ciaŋ cieŋ nhɔk. Kiɛ dhɔl tin nhɔkni kuël kɛnɛ math kua̱ŋ kɛ math ta̱a̱pni. Ɛ jɛn ɣöö ci nyaadɛ wä kɛɛl kɛ kɛ. Ɛn nɔmɔ bä jak lɔcdä kɛ jiɛth, cɛ lat ɛn, Ramadan la gua̱n nyam cɔal Akuɔt Agany ɛn ci waŋ nyaadɛ ci jɛ mut. Ruac dɔ̱diɛn ɛn cɛ lat. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn ɛ jiɛth lɔcdä ɛn ɛmɛ mi latdä jɛ kä mi jiääkä, ɛ jɛn ɛ jiɛth lɔcdä. Nyaadä cɛ nöŋ poc mi di̱i̱t kä cɔɔl rɔɔdɛ i̱ ɣän gua̱n. Kä ci nyaadɛ jɛ lat ɛn ɣöö gua̱a̱r kɛnɛ gua̱a̱r len, kiɛ nɛɛrikɛ, cikɛ wut, go̱r mi dee a kuɛn kɛ buɔ̱m a ka̱n nhɔk. Kä wut bä ɣän kuecä jɛ. Ɛn gua̱n Akuɔt Agany Kut, kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn wä gaakdɛ rɔɔdɛ jakä ɣöö bɛ nyaadɛ waŋdɛ riɔ̱k lat kɛɛliw. Cɛ lan jɛ la mi tɔt kä ɣöö to nyam jiäk lɔcdä kɛ jɛ, ɛ jɛn latdɛ jɛ kä riɛk ɔnɔ. Agany ca yiɛn kiɛ ca kɛp ɛ kumɛ kä wec in cɔal kɛ Itoc, East County. Kɛ ɣöö cɛ nyaadɛ cieŋ ɛ jiäk, ci nath tin diɛɛr kɛ kui̱ tëëk kɛ nath kiɛ mɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ human right, ci kɛn lar ɣöö, mɛn ca lat kiɛ mɛn ca lat, Agany Kut ɛ duer mi ca dee pälikä thi̱n. Ɛn Agany cɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ cɛ jɛ la̱t. Ɛn duer dan cɛ la̱t kä ɣöö to bɛ wä ni kä ɣöö to derɛ waŋ nyaar derɛ jɛ lɔl, nyam mi cɛ dap kiɛ gat mi dap ji̱n kä ɣöö derɛ la̱t jiäk. Ca ruacɛ dan cɛ la̱t ca jɛ lo̱k ɛ ni diaal in kɔn te rɛy wec kä South Sudan kä ca jɛ lo̱k bä ɛ ji̱ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n diaal kɛ liɛŋ dan ca liŋ kɛ jɛ. Ci mi gui̱i̱n ɛmɛ nyaadɛ waŋdɛ tëëk mi bo̱r ɛmɔ ala mi ca ka̱m raar, cɛ waŋdɛ cɛ jiäk. Ci dɔktori ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛn rialikä duundɛ ɣöö ca kä mut ɛn tämɛ. Gua̱n jaarɛ thiec jɛn, kɛ kui̱ mɛn jiäkä dan cɛ la̱t, mi ji̱ ram kɛl kä jɛn channel ɛmɛ kä nhɔk jɛ to bi ruacni kɔ̱kiɛn bikɛ nyɔk ɛ li̱eŋ, go̱rɛ ji̱n, bi Nuɛr Online TV bi subscribe thi̱n kä bi nyuaknɛ kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n bä bi car bä bi jɛ kueŋ piny. Bia tekɛ mal, bye bye.